Después kuhi el autoridad con un lancha el ML Fatima Radsa Auna, ali na la mar de arena blanco ta carga alegaw smuggled azúcar ayer madrugada. Enseguida si hace sale un show cause order el Maritime Industry Authority contra con el operator del lancha, después sabe que registró el mencionado lancha na agencia. A según con el director regional del Marina Attorney Irving Saipuddin, concierne de la agencia con el lancha, pero no hay si la cosa puede hacer de este magacargamento. Ta clarifica si Saipuddin que bajo ya na jurisdicción del Bureau de Aduana, el asunto tiene que hacer na mag-smuggled producto ta entra na ciudad. A show cause order against the owner of the vessel, a certain Katerina Abubakar, owner of Colosulu. And then Fangsaki, although they suggested we have to issue a disease order, the only problem, only the administrator can issue a disease order, not us. So what we are going to do now is first to issue a show cause order for the vessel to explain to us. And we will send a memo to Manila requesting for the administrator to issue a disease order. Kaya naman según completo documento el lancha para opera, pero el problema lang ya carga este maga illegal cargamento sin propio papeles. Además, fuera na show cause order, el mira también ahora el Marina si tiene licencia de este capitán. Según con Saipuddin, sila tamira que debe ya hace districto el dalida de licencia na maga lancha, siendo ta comete este mayoría del violación después el registración. Ese barco actually complete ese documento. The vessel has a complete document. The only problem with the vessel, it carries illegal cargo. If ese azúcar o arroz van, si tiene ese permit, no hay ese problema. The vessel has very complete documents, but the only, as I've said earlier, the only problem with the vessel, it carries illegal cargos. El ML Fatima Rads Auna yakuhita carga más de 3,000 saco de alegaw smuggled azúcar con valor de más o menos 3 millones de pesos. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.